Ah bon ? Ah, donk sa, sé dé flèr de brèd sitrouy. Oui, brèd sitrouy. Pa brèd sitrouy, hein. Je suis la première, je crois. Alor, moin té koné pa té fé frikasé mélanzé avèk lé brèd konmsa, moin. Hein, si. Ou la déza fé, ou lé sir ke sa i manz ? Oui, i manz sa. Lé flèr de brèd sitrouy, mi koné, i manz parske nou fé dé bégné avèk sa avan, lontan, hein. Bégné, ou pé fé omlèt osi avèk. Dé omlèt osi avèk sa, hein. Ouais. Voilà, hein. On peut faire beaucoup de choses avec les fleurs, alors, hein, de citrouille, hein. Une fleur, c'est la vie. Hein, chaque fleur, c'est la vie. Oui, une fleur, c'est la vie. Une fleur, et deux fleurs, c'est quoi ? C'est l'amour. Traka. Andy, la, ékout pa, hein. Dakor, lé bon. Voilà, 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 hein. Bon, mé la, sa, ou sa, é apré, ou mélanz sa avèk lé brèd é sé Toto ki va fé le frikasé de brèd, hein. Frikasé, ouais. Mé bon, ma alé oir apré, in instan. In ti repa sinp. In ti repa sinp, ouais, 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 ouais. Mé lé trè bon. Lé trè bon. Ouais. Simone, le zinzanm, sé pou fé koi ? Bah, c'est Toto qui l'a besoin. Ah, pour faire les fricassés de brède, hein, les fricassés de brède de chouchou avec des fleurs de brède chouchou, hein ? C'est ça. Mais comment, non, pas brède chouchou, brède citrouille. Brède citrouille, pardon. Brède citrouille. Voilà, c'est le brède alors, hein. Zoignon, lay, zinzanm. Zoignon, lay, zinzanm, hein. Zoignon, lay, zinzanm, de sèl, hein. C'est ça, hein. Donk lé flèr lé par isi, lé brèd lé la. Ou razout lé brèd avan. Hein, i mèt pa le tin dan le brèd ? Non. I mèt pa le tin dan le brèd. I mèt pa tomat osi ? Non. Hein ? Mé bon, hein. É mèm dan le masalé gro poi, la, zamé i mèt pa tomat dedan, hein ? Non. Bin, lé bon, OK, alor. Hein ? É sa i kui vit, sa, hein ? Ouais. Ouais, hein ? Donk, ou bès in pé le fé. Non, non, alim le fé. Hein ? La, ou alim in pé le fé, alor. Hein, pou ke li sézi ali in kou. Ouais. Sé sa, hein, sézi ali in kou, hein. Voilà. Brèd sa, la, sé zis sa. Ah oui, sa, sé brèd, sé dèrnièr minit, normalman. Hein ? Ouais. Voilà. É la, apré, sa razout tout flèr apré. É voilà. Hein ? La, li désann nout brèd. Ouais. Voilà. Hein ? É li, fo li rès in pé krokan, li rès vèr, parske, an fèt, fo fé atansion, sé ke li devien pa noir. Ah, sirtou. Ah, sirtou, hein ? Ouais. Sirtou, hein ? Pou in brèd lé zoli. Voilà, pou in brèd lé zoli konmsa, i fo, bon, la pa bokou, hein ? Ah bin, nou va alé. Bin, ma manz in ti pé shakinn. Ouais. Voilà, hein ? É lé flèr, zis o dèrnié moman, la ? La, ou pé mèt, hein. La, ou pé mèt lé flèr, alor, hein ? Ouais. Bon, bin, mi lès aou mèt lé flèr, alor, hein ? Ah, lé bon, la. Ah, lé bon, la, hein ? Voilà. Bon. Voilà, lé flèr dedan. É lé flèr osi, sa, sé in afèr ke i kui trè, trè vit, sa, hein ? Oui, lé rar, moin, mi manz pa tout suit flèr. Ah ouais, lé rar. Mé na rienk isi, hein, Kanal Austral, hein ? Nou fé in ti fantézi. Ti fantézi. Brèd de sitrouy avèk sé flèr de sitrouy. Voilà. Bon apéti. Mèrsi. Ah, Jean-Pierre. Oui, Jean-Pierre. Remèt in ti anekdot la-dsi. Nou di, nou, nout zansèt anou, hein, la été fé, lé meni été fé touzour avèk dé shoz inprovizé. Le flèr sitrouy la touzour été kékshoz ke nou la touzour manzé dan la fami. Ouais, ouais. An bégné. Ou koné, néna le bégné flèr. Bégné, oui, ouais, ouais, mi dizé talèr, ma déza manzé le bégné de flèr. É par kont, lé flèr, la lontan, ma pankor manz in flèr. An frikasé. Voilà. An frikasé konmsa. Sa fé plézir de manzé sa. Voilà. Bon. Lès pa tro kui alor, Toto, hein ? Ouais. Lé bon, hein ? Bon, tout o kou, ali. Le sèl, tout lé bon ? Lé bon. Zinzanm, tout lé bon ? Lé bon. Hein ? É sirtou dan in brèd, sé lay lé inportan, hein ? Poukoi lay lé inportan dan in brèd, hein ? Sé li ki réos le gou du brèd, hein ? Dan tout meni, lay lé inportan. Lay lé inportan. Ouais. Hein ? Lay, sé le kondiman, lépis, hein, sé plito in kondiman le pli itilizé dan le monn, hein ? Ouais. Ouais, ouais, ouais. É an anglé, ou koné koman i di lay ? Hein ? Garlic. Hein ? Ou koné poukoi ? Parske kréol i di konmsa, parske sé lay ki garni le pla. Ah, OK. Voilà, voilà. Sé in ti trik mémoteknik pou retenir le mo garlic, hein, ki vé dir lay an anglé. É la, ou anlèv la marmit, hein. Ouais, konmsa, i fé in pé pli zoli a tab, hein. Ouais. Voilà. Mé la, li lé zoli avèk son ti koté zone, in ti brèd avèk in koté zone. Zone vèr, zone vèr blan. Zone vèr blan. Ou pé mèt karot dedan. Ou pé mèt karot dedan. Lasasin. Lasasin. Bon. Alé la, lès parlé. Ben, bon appétit à tous. On se retrouve à la prochaine et gros bisous, n'est-ce pas les filles ? Ah.